¡Date la vuelta, Tres Cuernos! Max, ¿te encuentras bien? Sí, estoy bien. Solo algo noqueado. No puedo creerlo. ¿Cómo es posible que me haya humillado ese Triceratops gigante? No es normal un Triceratops de ese tamaño. Algo lo habrá modificado. Es imposible. ¿Cómo pudo sobrevivir ante mi aliento de fuego ese herbívoro? Pues no pudieron derrotarlo porque este Triceratops es un mutante. ¿Quién eres tú? Mi nombre es Evelyn, la guardiana del diamante verde llamada Storm, y una ex-ranger. ¿Entonces eras uno de las portadoras del diamante cósmico? Pero veo que ya traicionaste a tu equipo. Eso no lo permitiré. Oye, Max, mejor déjame la batalla a mí y vete corriendo al bosque. El grupo debe estar cerca. Yo estaré bien. Yo me encargo de esto, amigo. De acuerdo. Parece que tenemos un gran desafío, Trike. Prepárate para derrotar a ese dragón. ¡Que empiece la cacería! Mejor veo qué pasa por allá. That's all you got, Snowman? Es muy poderoso. No vuelvas a atacar a mi amigo, ¿entendiste, monstruo? Leon King, ¿estás bien, amigo? Déjame ayudarte. Gracias. Tú conoces a ese monstruo. Será mejor que lo derrotes. Lo haría. Sin embargo, no tengo fuerzas para evolucionar a mi máximo poder. Lo harás. Te daré fuerzas para que le ganes. ¡Es hora de rugir! ¡Ataque de los tres leones! Ahora obtendré tu fuerza.